وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis ki raporte par Bukhari, li finn pran enn parti, enn group bann sahaba, li'nn al dan landrwa Uhud. Uhud, bann ki konn sira, zot kone ki ena enn gran, gran evennman ki'nn arive laba, e osi ena enn gran leson ki ti tire depi sa evennman la. Dan Uhud, se lager, jihad, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e so bann partizan, le parti d'Allah, ti fer kont bann mouchrikin alepok. E dan sa lager, le pli gran leson ki oummat finn tire, se laviktwar dan lobeisans Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan lobeisans Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena laviktwar. Dan dezobeisans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena ladefet. وجعلت الذل على من خالف أمري. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, e limiliasion finn preskrir pou selwi ki kontredir mo lord. Alor, dan lager de Uhud, premie parti de sa lager la, mousalman, bann moudjahidin finn fer viktwar, me kan enn parti finn dezobeir lord, komandman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki ti poste zot alaryer, kom vedir enn gardien alaryer avek zot bann fles, pou ki pa les lennmi fer letour vinn devan alaryer. Alor donk, kan zot finn trouv ke mizilman pe fer viktwar, pe kolekte biten, zot finn oubliye lord Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e zot finn desann, zot finn kit zot pos pou al kolekte biten ansam avek bann lezot mizilman. Par dezobeir lord Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, boukou mizilman finn mor. 70 mizilman aparaman finn mor, finn shahid dan sa lager. Le profet sallallahu alayhi wa sallam, 8 an apre, 8 an apre, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn portab pe sone la. 8 an apre, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li retourn dan Uhud pou fer salatul janaza. Alor, posibleman ke lalwa salatul janaza finn aplikab dan sa moman la pou bann shahid. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, apre 8 an, li'nn al fer salatul janaza pou bann shahid ki ti shahid, bann sahaba ki ti shahid dan lager de Uhud. Answit, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer, vedir salatul janaza 8 an apre, savedir trwaziem lane lager Uhud, plis 8 an ankor, lane kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou fer wafat. Alor, li finn retourn a Madina, li finn mont lor mimbar. Parski mimbar, a set epok, sete la poumon de la sosiete. Lamem ki tou mizilman regroupe. Khoutba, mimbar pa ti servi selman alepok zis pou salatul Jum'a. Mimbar ti servi kan ena bann kiksoz inportan, bann mesaz inportan, le profet sallallahu alayhi wa sallam, li mont lor mimbar, li invit tou sahaba vinn dan masjid pou li fer bann anons. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mont lor mimbar, li dir ke bann ki apre pou vinn zwenn bann ki avan, e zot pou zwenn mwa kot Hawd. Hawd, se kwa? Se le basin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn eksepsionelman Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. إنا أعطيناك الكوثر. Kawthar, se enn basin. Dan plizier lezot hadis ki raporte par Bukhari, entre autres, ki so grander, pou gagn lide, pa neseserman ki li exakteman sa grander, li kapav pli gran, depi Madina ziska Yemen, so larzer. Koumsi enn losean. Depi Madina ziska Yemen, e so kiksoz ki ena ladan so delo, li pli blan ki dile e li pli sikre ke dimiel. E lor rivaz de sa basin la, ena bann goble, so kantite parey kouma dan enn lanwit kler, ou get dan lesiel sa kantite zetwal. An dot mo, ke personn pa pou atann so tour pou pran so goble. Tou kouma pou al laba, li pou ena enn goble pou li, pou li bwar. E sa, se enn privilez ki khususiyat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn gagn sa pou montre so siperiorite parmi bann kiksoz ki montre siperiorite Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor lezot profet, li finn gagn sa, bann la pa'nn gagne. E ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam selman pou bwar depi sa delo. Ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou et akeyi par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sof bann inovater. Sof bann inovater, zot, zot pa pou akeyi par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann ki fer bid'a, zot non. Parski dan Bukhari, enn lot version, enn lot hadis, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Sort divan mwa, ale. Mo pa anvi trouv zot." Alor, kan bann mousalman pou vinn kot sa basin, zot pou bwar depi sa delo. Ki spesial avek sa delo? Sa ki spesial avek sa delo, se ke selwi ki pou bwar depi sa delo, eternelman, li pa pou gagn swaf. Sa pa vedir ki li pa pou zwir bann labwason ki ena dan paradi. Parmi bann labwason ki ena dan paradi, ma'un, vedir labanan lam yataghayyar ta'muhu, enn dile ki pir, ki zame gate. Ma'un musaffa, asalun musaffa, dimiel ki pir. Ma'un ghayru asin, enn delo ki zame sanz loder. Alor donk, tousala pou ena dan paradi. Alor donk, pou ena lezot labwason, pou ena divin, khamrun, khamr ladhatin lisharibin, ki extraordiner so gou pou bann dimoun ki pou bwar, e lezot kiksoz ki nou pa kone. Alor donk, laba dan paradi, dimoun pou bwar par zwisans. Li pou gagn zis zwisans, me swaf li pa pou gagne, parski li pou bwar depi sa delo. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anons ki, indirekteman, ki li pe kit dunya, li pe ale. Normalman, boukou dimoun, kan li pou mor, li gagn sa presantiman, me li pa kone kan. Me bann profet, zot, zot gagn pou swazir kan zot pou mor. Eski zot pou reviv ankor? Eski zot anvi viv ankor? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam e bann lezot profet, Allah anvway anz pou demann zot, eski zot anvi viv ankor? Sinon, Allah subhanahu wa ta'ala desid kan zot pou mor, ladat exak, personn, mem profet la pa kone, ler exak pa kone, me selman li fer le swa. Eski li anvi viv ankor 10 an, 20 an, 30 an, oubien mwins, li deside, sa se privilez ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn bann profet. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inni la akhsha alaykum an tushriku billah." Mo pa per ki zot pou tom dan lidolatri. Sa ummat an zeneral, ena boukou nou ummat finn devie. Apre labsans de zot profet, zot finn kit din, zot finn tom dan lidolatri. Parey kouma Quraysh, kouma dan lepok jahiliya, profet ki finn vinn ver zot, kisannla? Se Ismail alayhi salam. Finn ansegn zot tawhid, finn ansegn zot pou obeir, pou ador selman Allah. Me apre labsans de Ismail alayhi salam ki'nn arive, bann Arab finn kit le monoteism, finn kit tawhid pou al dan lidolatri. Me nou, ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, apre konbien tan, 1450 an oubien plis, sa ummat la, li proteze par Allah. Li pa pou sorti an deor Islam, li pou ale. Wi, pou ena bann individi, pou ena bann ti group, me ummat la, dan so grosso modo, dan so kantite an zeneral, li pou res touzour rekonet Allah kom let siprem ki li tousel merit ladorasion. Sa se parol, se garanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, mo pa per pou zot ki zot pou fer shirk avek Allah. Walakin akhsha alaykumud dunya. Me mo per pou zot dunya. Mo per pou zot dunya. Ki ete sa dunya? Ki kiksoz ki dunya pe? Eski dunya pe dir later la? Dunya ve dir later isi? Ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam li per later pou nou? Sa ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, trouv dan enn lot hadis ki trouv dan Bukhari. أخشى أن تفتح لكم الدنيا. Mo per ki dounia vinn fasil pou zot. Dounia vinn fasil pou zot. Sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn per. Ki vedir, nouritir vinn fasil. Nouritir vinn fasil pou nou. Lix vinn fasil, li abordab. Nou pe viv dan sa lepok. Lontan, pou met enn zoli soulie, ou bizin koz ek ou papa depi zanvie ziska si Eid, novam, lafin novam, ou met soulie kase pou al lekol ziska Eid. Lerla ou gagn soulie. Bann ki'nn viv sa lepok, li kone. Me azordi, sak mwa, ou kapav donn enn zanfan enn soulie. Soulie inn vinn fasil. Linz inn vinn fasil. Lontan nou ti pe gagn linz enn fwa dan lane zour Eid. Ena parmi nou ti pe gagn linz zour Eid ki arive. Papa la so iniform travay, kout enn pantalon, semiz pou piti la mete. Me zordi, frer an Islam, tou zanfan, zordi li kapav aste enn magazin, li vini. Sitan fasil. Li kapav aste soulie kouma li anvi, kalite lor kouler. Parey koumsa mem nou trouv bann zenn fi ki kantite fasilite pou aste zot makiyaz, pou aste zot linz, pou aste zot ti rob. Dounia inn vinn fasil, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwayin azordi. Mwayin pou viv dan halal. Mwayin pou viv dan halal. Kan ou ti tande lontan, mousalman ti pe al kanpe, ti pe al lotel. Sa fodre ti ena milion sa. Zordi tou dimoun ale. Tou dimoun ale, li pey 2 zour kanpman, li ale. 3 zour kanpman, selwi ki enn tigit pli boukou kas oubien enn tigit pli ardies, li al lotel. Me sakenn fasil. Konbien dimoun vwayaze zordi? Pou halal, pou haram, tou dimoun vwayaze zordi. Pena nanye ki difisil. Tou inn vinn fasil. Me le problem, frer an Islam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn per sa sitiasion. Li'nn per sa sitiasion kan dounia inn vinn fasil. Parski kan dounia finn vinn fasil, le Profet sallallahu alayhi wa sallam mansionn problem la kote, فتنافسوا فيها. Zot pou met konpetision, malgre fasilite, lerla konpetision pou vini. Ou pou gagn lodas, kapasite pou met konpetision. Ena aste enn loto Toyota, kifer mo aste Toyota, mo pa aste pli extra la, mo aste BM. Ah, li aste BM, mo aste, mo pou aste Range Rover. Li aste Range Rover, mo aste so Porsche Cayenne aster. Fasil. Dimoun koumans met konpetision, li mont enn letaz, mo mont de. Ah, li ena zis, li ena Oumra, mo pou al Oumra, Palestinn tou. Pa konpetision, parski kan mo vini, mo isi, mo ena pou koze, mo isi. Tann la soz, haram, konbien? Trwa zetwal, mwa sink. Alor, dimoun inn vinn enn kalite fasil avek larzan, aster zot koumans met konpetision. Petet li pa pe realize li koumsa. Petet boukou dimoun pa realize li koumsa. Li pe viv dan enn konpetision san ki li kone. So zanfan pe fer li viv dan enn konpetision san ki li pran kont. So madam pe fer li rant dan konpetision dounia san ki li realize. Madam la, entel inn fer sa, entel inn fer sa, be nou kan? Li pa pe realize li. Li pe fini rant dan konpetision ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn per pou nou, ki dounia nou pou met konpetision. Kan dounia inn vinn fasil, nou pou met konpetision. Dounia inn vinn fasil pou viv dan halal, dounia inn vinn fasil pou viv dan haram. Haram, fasil pou fer zina, fasil pou zwe, fasil pou zwe gambling. Ou pa bizin al zis lekours aster. Ena plizier fason ki ou kapav zwe gambling. Ou par ou prezans, oubien ou par fantom lor internet. Ou kapav pe game, ou vinn enn zougader lor internet. Parey koumsa mem, zordi inn vinn fasil fer diab lor tou dimoun. Sak kwin sime dimoun pe gagn diab. Kifer fasil? Pou koup enn pork, konbien koute zordi? 50 000 roupi, ek so lapenn tou 50 000 roupi, me ki bel 50 000 roupi aster? Tro fasil sa. Kat kwin sime dimoun pe fasil avek zot larzan ki ena pou fer, mem dan haram, pou fer haram, pou fer shirk, pou fer tou zistwar. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, zot pou met konpetision dan sa dounia. Parey كما تنافسوا من قبل. Parey kouma bann avan finn met konpetision dan dounia. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe koz avan, li pe koz sirtou bann Yahoud. Bann Yahoud ti gagn destriksion, enn de bann rezon ki zot dounia ti pas avan fraternite, avan relasion disan, avan larelizion. Dounia ti avan. Se pou sa dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pa dir zot falsifie bann mo, zis pou aste kiksoz, pou gagn dounia. Fer halal vinn haram, haram vinn halal pou tir lavantaz dounia. Alor, parey kouma bann la inn fer, فأهلكوهم كما فتهلكوا, oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, parey koumsa kouma bann la inn detrir par sa, zot si parey, zot pou gagn destriksion par sa konpetision. Ki vedir dounia, sa fasilite ki nou pe viv, frer an Islam, li a doub transan. Si nou pa konn zer fasilite ki Allah finn donn nou, demin sa fasilite la vinn enn pinision pou nou lor dounia. Fasilite, rises dounia, konfor dounia, li kapav vinn enn rezon pou Allah detrir nou. Nou get dan lemond koumsa. Nou get dan lemond koumsa. Boukou dimoun, zordi, o nivo pei, nou pa pe pinpoint X pei oubien Y pei, parski zeopolitik, nou pa kone, nou pa laba, nou pa konpran problem nou. Nou pa kone ki piez ki finn mete devan sak pei, kouma li bouz enn pion, li bouz enn pa, detrir so pei. Me komie parmi sa bann pei la, e komie bann popilasion dan sertin bann pei ki zot pe viv dan konfor, zot pa gagn traka, bann frer ki pe mor, mousalman, bann ser ki pe mor, bann zanfan ki pe mor, kifer zot pa gagn traka? Parski zot pe mezir pou al ed zot, mo perdi mo lakaz an lor. Si mo pou al ed zot, mo pou perdi sa kantite fasilite dounia, taler bann la pou lager ar mwa. Mo pou perdi mo lakaz, mo perdi mo travay, mo perdi mo yat, mo perdi tou sa bann privilez. Be kan li fer mezir koumsa ant pou al sov so frer e so bann konfor, res trankil. Pou bizin denons haram, ena haram, ena lindesans, ena saitan pe prevalwar, ena shirk, ena tout sort kalite, vedir haram. Ah, mo al koze apre, mo perdi mo travay? Non, pa pou koze. Mo koze pou perdi travay, mo koze pou mo lapey koupe? Non, plito mo res trankil, mo vinn enn yes man, mo pans mo vant. Kouma mo pou gagn manze? Komie dimoun koz koumsa? Komie dimoun ki ena konesans koz koumsa? Li get so vant avan, li riy ar tou dimoun, li pa pou koze, parski li per atansion li koze, so konfor ki li finn met limem ladan, inn vinn enn malediksion pou li. Li get so konfor, so lavantaz avan so responsabilite vizavi Allah, vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, frer an Islam, nou, nou bizin toultan kontinielman vey lor nou lavi, eski konfor pe rapros nou plis avek Allah? هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. Konfor kan ou gagne, ou bizin koz saki Suleyman alayhi salam finn koze, kan tronn larenn de Saba finn paret devan li, enn tronn sipa komie tonn an lor masif, pou montre so pouvwar. Kan tronn la finn vinn devan li, li pa finn koz nanye exsepte li finn pans Allah. هذا من فضل ربي. Sa pouvwar ki mo'nn gagne, ki mo'nn kapav pran tronn larenn de Saba apepre 5000 kilomet avek mwa, mo rwayom, amenn li dan lespas kelke minit, dan enn fraksion segonn. Sa pouvwar la, هذا من فضل ربي. Li konekte li avek Allah. Si nou rises pe koste nou avek Allah, sa se enn bon sign. Sa se enn faver Allah. Sa se enn benediksion. Ou konfor, ou rises, se enn benediksion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me si ou konfor pe fer ou aret fer namaz, ou konfor pe fer ou fer namaz an retar, ou konfor pe fer ou rat namaz an jamaat, ou konfor pa pe donn ou, ou larzan, ou biznes pa pe les ou lir Koran, ou konfor, ou rises pa pe les ou fer bann ibadat ki normalman ou ti pe fer, pe anpes ou vinn masjid boner, pe anpes ou fer zikrullah apre salat, pe anpes ou donn sadaqa, pe anpes ou get bann frer ki pe dan lapli, pena manze, pe anpes ou tousala, savedir sa dunya la pou detrir ou to ou tar, swa lor dunya, swa lor axirat. Alor donk, se sa mesaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki tou mizilman, li bizin kone ki rises, konfor, se enn faver Allah, si sa pe retourn ou ver Allah, si sa pe rapros ou ver Allah. Me si sa, parski Allah, li teste avek larzan, Allah le teste avek konfor. Me si sa pe elwagn ou avek Allah, avek lobeisans Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn malediksion ou destriksion pou vini to ou tar, lor dounia oubien dan axirat. Alor vwala, frer an Islam, konfor dounia, li tre, tre danzere. Fodre pa ki nou les konfor dounia fer nou elwagne avek lobeisans Allah. Fodre pa nou les konfor dounia fer nou pa pran nou bann responsabilite ki Allah pe atann avek nou. E parmi nou bann responsabilite, frer an Islam, nou donn enn ti pei, enn ti pwin ki nou kapav fer pou bann frer dan Birmani, dan Lasinn Ouigour, oubien dan Palestinn, oubien lezot plas. Nou pa kapav fer nanye, nou. Apar nou fer dua, ki deza enn gran soz. Me apar sa, nou pa kapav fer nanye. Me le problem, frer an Islam, lindiferans de la kominote. Kan ou trouv politik de pwa, de mezir ki pe deroule dan Lil Moris, nou pa dir ki tou mizilman viktim, nou pa dir tou mizilman koupab. Me eski sa lozik la, savedir ke sa zistis ki koupab bizin et pini e linosan, li bizin, vedir, li bizin pa gagn nanye? Eski sa mekanism, sa zistis la, li aplik lor lakominote mizilmann? Sa ki inportan pou, vedir, nou poz nou mem kestion, parski se enn platform pou zot tou tande. Me deziem khoutba, nou get enn kout, eski nou isi parey, vreman nou Morisien nou? Eski mousalman? Eski mousalman dan Moris, vreman nou Morisien nou? Eski nou ena drwa kouma lezot? Be nou bizin asize, reflesi. Dan deziem khoutba nou gete, sipa imam inn fou oubien pe koz manti. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Se pa enn platform pou kre polemik. Se pa enn platform pou fer bann kritik, vedir steril. Non, se enn platform pou nou sey, vedir, pran konsians, nou sey konpran, nou sey fer konpran. E kan nou pe koze, tou zafer nou pa met lor ledo gouvernman. Parski sistem la, gouvernman parfwa ena bann sitiasion deroule, minis la mem pa pe kone ki pe arive. Minis la ena, vedir sak nivo sa. Ena depi sof sinp travayer, ziska li monte, li monte, ziska li vinn minis. Komie bann sitiasion kot minis pa kone ki pe deroule dan pei la? Sa ki anba, li, li pe fer tou anba lao, li ena so hidden agenda, li ena so problem. Alor donk, nou pa pe pran tou kiksoz ki pe pas mal dan sa pei la, nou pe dir, be gouvernman ki fer sa, non. Nou bizin ena zistis dan nou. Nou kapav kontan tel group oubien pa kontan tel group. Pou ki rezon ou kontan sa ou pa kontan sa, sa ou gete ou. Me pa vedir par sa, akoz mo pa kontan tel kouler politik, vedir tou sa ki li fer pa bon. Oubien mo pa kontan sa gouvernman la, sa vedir tou sa ki pe arive, sa vedir li, li responsab, pa neseserman sa. Selman, problem res problem. Alor, kiksoz ki parey, sa aplik pou mem lafors polisier. Pa tou kiksoz ki nou dir, be, zot an tor, zot an tor. Me selman le problem, se ke si vreman lakominote ki fer apepre 19% lakominote morisienn, 19% popilasion morisienn, eski li ena enn drwa pou gagn, vedir zistis, parey kouma lezot kominote? Azir avek li parey. Kan gagn li dan porte, kraz li. Eski fer sa avek lezot kominote? Sa ki nou ti anvi kone. Sa ki nou pe anvi kone. Pe ramas tout sort kalite dimoun, inn ares pa konbien, 30, 40 dimoun. Me fer nou kone, papa, fer nou kone kisannla vreman koupab. Inn fer enn insidan, inn arive dan Sitadel, enn dimoun pa'nn gagn kalot, enn dimoun pa'nn gagn kout rotin, pa'nn gagn nanye. Wi, inn andomaz propriete piblik oubien propriete sertin dimoun. Pa gagn drwa dan Lislam sa, nou pa gagn drwa andomaz kiksoz ki apartenir a enn dimoun. Nou pa gagn drwa sa dan Lislam. Wi, sa enn erer. Me selman listwar. Ou bizin lir Koran, listwar parey kouma listwar de Mousa alayhi salam. Kan Mousa alayhi salam pe vini pou inn donn enn dimoun, enn Kopt, enn kout pwagn touy li. Si enn dimoun konn zis sa bout la, e Profet Mousa alayhi salam donn enn boug enn koutpwin, touy li enn sel koutpwin. E enn barbar sa. Li violan sa. Non, nou bizin get zistwar la depi A ziska Z, depi komansman ziska lafin, pou nou kapav konpran, be non, be pa enn sel koutpwin ti bizin donn li, plis. Lerla nou pou konpran realite kiksoz la. Abe koumsa mem, frer an Islam, se ke nou bizin kone problem Sitadel, bann dimoun bizin koze. Problem la, li pa zis lapolis, lakominote. Tou pe kasiet, personn, sa ki kone bizin vinn koze. Bann avoka, bann politisien, personn pa pe bouze parski sansib, parski ena vot. Vot, tansion li pa eli, li pa pou koze. Sa ki problem dounia la la. Sa mem problem dounia. Politisien la, li pa le rant ladan, oubien li dir, "Wi, pa gagn drwa sa, wi, inakseptab, inadmisib." Kifer li pe dir sa? Anfin, andan kitfwa li kontan kraz zot mem. Me selman li bizin amenn so rol inadmisib, parski kifer la, dan kelke mwa la, li bizin gagn vot la. Li res trankil. Sa mem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe per la. Li pe per tansion, privilez, konfor dounia fer ou sove avek ou responsabilite. Konbat linzistis, se enn gran responsabilite. Bizin koze. Bann avoka, parey enn sel fwa inn ariv sa, ziska ler pa ankor arive. Pa'nn ler pou bann avoka mousalman, malgre aster pena sa bann kolos ki ti ena avan. Me pa'nn ler pou ki lakominote ek so bann avoka bon, mont lor kreno, vini dir, "Ey, lotorite, trouv enn, met enn lord dan sa zistwar la ki ramas enn dimoun 30 zour, 10 zour, 20 zour, be li pena manze, pa bizin donn so zanfan manze, li pa bizin donn so madam manze, li pa bizin pey lokasion, li pa bizin pey so biznes, li pa bizin fer sa, be ki ramas li, apre pli tar, dan 3 mwa pou trouv li inosan, apre tir li, be ki arive sa? Dan 3 mwa la, ki arive sa? So fam manz later, so zanfan manz later, bor delo kanal." Sa ki le problem. Koupab bizin peye si vreman li fote, dan lamezir ki li bizin peye, ni plis ni mwins, me inosan bizin sorti avek zot zistwar ki tou koupab ek ziska prev di kontrer, ziska prezonpsion de linosans. Anba lao, enn lalwa gonaz, ki li pa lozik, li pa imin, li pa make sense, lezot pei pa koumsa. Ou inosan ziska ki ou prouv ou kilpabilite. Isi anba lao, kifer anba lao? Pou kapav fer kiksoz ki pa bizin ou. Akoz sa ki met sa lalwa la. Ramas ou, dimoman ki ou kapav fer zot problem. Ramas ou. Lerla ki met ou andan, kifer ou sorti, ou vinn demi fou. Konbien ena ladan vinn demi fou? Pa kone konbien ena ladan kan sorti vinn demi fou. Ki eski pe fer sa avek lakominote? Nou bizin, nou anvi kone ki pe deroule avek tou sa bann dimoun ki pe ramase la. Eski vreman tou inn ale? Konbien laparey inn kraze? Ti ena 50 laparey laba? 30 dimoun, 40 dimoun, tou inn pran enn rote, inn kraz enn laparey? Bizin nou pe anvi repons. Ki ena, ki pena, parski nou pa pe trouv sa normal ki tou dimoun nek, wi, kouma mo'nn reve oubien mo'nn gagn kosmar, mo'nn trouv enn tel, ramas li isi, ti ladan, be ki pe vinn koumsa la? Me ki pli revoltan, be lezot plas osi, Trou d'Eau osi, ti finn ena lager, lamizik ankor. Finn ena kout sab laba, zanfan inn blese, inn al lopital. La pena teroris. La pena teroris. Dan Trou d'Eau Douce, pena teroris, pena nanye, zournal res trankil, laskar, akoz sa to pou bez koumsa mem. To pena enn alternatif. Get zordi, par lord d'Allah, Al Jazeera. Al Jazeera, koumadir, inn fer soz, kouma apel sa, inn met dibri, parski media ti kontrole par Yahoud. Ou imazinn ou pa ti ena Al Jazeera la? Kot ou ti pou gagn informasion? Abe koumsa mem, nou pena enn zournal ki kapav protez drwa sa kominote. Zournal dan nivo, vedir bann elit, zournal elit dan Moris. Nou bizin koumans bouze, nou bann intelektiel. Napa zis galoup deryer dounia zis pou zot. Organiz lakominote, ki nou kapav demin kan sa zournal la pe tape koumsa, li pe fer lefe. Dimoun pe tande, dimoun pe trouve, dimoun pe konn laverite. Swa ou per, swa ou ena inkapasite, swa ou pena profesionalism dan ou, ou zournal koumadir enn fanflet. Ou prop mousalman pa lir sa, fanflet. Me kan nou pou devlope, pou nou kapav defann lakominote? Alor, lakestion ki se poz, frer an Islam, nou bizin kone vreman kisannla koupab e kantite inosan ki pe reste, ki pou ariv zot kan tir zot pli tar, kan prouv zot inosans. Me ki pou arive? Eski pou compensate zot? Eski pou donn zot 1 milion pou ki inn ferm twa 3 mwa, to madam inn bizin al dimann sarite, to zanfan bizin dimann sarite? Sa ki nou pe anvi. E sirtou, frer an Islam, ena bann dimoun ki, be, inkrwayab, li pa pe rant dan lespri. Kouma frer Bilal Modarbaks, pa pe rant dan lespri, ki li fer ladan li? Nou pa pe dir ki nou konn tou, kapav ena problem osi, me fer nou kone. Parski sa dimoun la, enn dimoun ki li fer ledikasion li. Li zis, vedir, ed bann sosiete, ed bann sosiete pou mont zot sosiete. Li ena lexperyans lor bann zafer statistik. Me tou dimoun konn frer Bilal. Enn dimoun inosan, enn dimoun ki inofansif, enn dimoun trankil. Zame li gagn problem lapolis, zame li gagn problem nanye. Enn dimoun ki'nn gradie Madina, enn dimoun ki'nn fer so letid akademik an Angleter, ki finn vini, inn amenn boukou bann kiksoz pozitif dan se, malgre ki personelman ena boukou ki mo pa dakor ar li kote islamik, me la nou pa pe koz sa, nou pe koz personalite dimoun la, be kouma li rant laba, hein? Me li kre problem dan nou lespri. Alor donk, si vreman ena transparans dan sa pei la, si vreman ena zistis pou lakominote mousalmann, nou bizin kapav kone, pa gard sekre ziska 1 an, apre sa, apre 1 an, kouma dir, gratis, kouma dir, enn tem sa, li kol li, apre zet li dan enn kwin. Apre, lerla pou dir non, li ti inosan. Alor donk, nou pa pe dakor avek sa ki, sirtou parmi ladan frer Bilal Modarbaks, kifer inn ramas li, kifer inn aret li, nou bizin repons. Alor zot, zot bizin bouze, zot, ki mo pe dir zot, zot bann politisien admirab la. Zot bizin bouze, zot bann avoka ki deklare met enn saya nwar lor zot la. Zot bizin bouze, pa zis bouz an sekre. Parski ou enn mousalmann avan avoka, ou bizin pran ou responsabilite. Tou bann dimoun ki kapav inflians oubien met fer presion, fer presion vedir ki sey bouz kiksoz pou ki nou kapav gagn trankilite pou viv, parski demin vremem, be ramas sa ki zot anvi, fou enn sarz, tann dir. Ou trouv mwa demin ramas mwa, ou ramas entel. Tann dir, be ki ziska kan pou tann dir? Nou pa kapav ramas dimoun lor tann dir. Alor donk nou bizin, nou pe reklam, avek, vedir lindilzans, vedir gouvernman, fer enn zefor, trouv enn solision, parski lakominote mousalmann zame finn vinn enn kominote, zame ti enn kominote mandian. Kapav ena de trwa bann ki aste vann zot kouma dir, linz dan kwin sime. Me lakominote mousalmann, non. Lakominote mousalmann, enn de bann kominote ki finn fer sa Moris la vinn kouma li ete zordi, devlope. Lakominote mousalmann ki finn devlop Moris, al ekoute, e larzan mousalmann ki finn fer, ki finn donn manze lezot kominote. Ki ou pa kone ou? Labank IDB, konbien miliar inn mete? Larabi Saoudit, konbien miliar inn done? Konbien dimoun pe bwar delo? Sa bann dam la, Midlands dam, e bann lezot, kisannla inn fer? Ki India ki finn fer? India inn donn twa kas prete, kouyon. Mousalmann ki finn donn kado. Pei arab ki finn donn kado. Be omwin enn tigit rekonesans vizavi sa kominote. Enn tigit rekonesans ki nou pe demande. Nou pa pe demann nanye, zame nou kokin later pou mont masjid nou. Zame nou kokin later pou mont masjid. Pa sifi kom enn prev ki zame kominote mousalmann inn vinn mandie ar zot. Me omwin nou bizin zistis. Omwin zistis. Fer nou viv dan zistis. Fer azir bien. Parski samem ki nou pe demande, lakominote zame inn demann kiksoz anplis. Inn demann azir avek zot dan lalimit lalwa. Dan lalimit lalwa, avek zistis, transparans, fairness, ekitabilite, egalite ant kominote, kominote, o nivo travay, o nivo, vedir, lazistis. Lerla ki nou tou pou gagn enn pep armoni. Nou tou dan ti lil, nou bizin viv an armoni, nou bizin viv trankil avek bann lezot manm kominote. E dayer, mousalmann viv trankil, ala prev dan lakir. Pena kominote kreol, pena mousalmann, pena indou, kote ena lager la. Me sa li bizin vinn o nivo Lil Moris koumsa. Me pou sa viv, sa larmoni la prevalwar, fodre pena koripsion lao. Fodre pena linzistis. Fodre pena sa bann kiksoz la. Alor se pou sa ki nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala liber bann inosan. Liber bann inosan dan sa problem. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer bann dimoun ki finn pran ledevan, oubien finn vinn bann politisien, bann avoka, oubien bann konseye. Alor donk, pran zot responsabilite pou ki mousalmann gagn so drwa. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala kontign vers so faver lor sa kominote, protez nou, nou bann zanfan, protez nou bann dirizan ki sinser, protez nou bann imam ki pa pe viv zis pou so bouse manze. Protez, donn nou hidayat, donn nou tou lagidans. Allah subhanahu wa ta'ala, sel rekour ki nou ena, nou mizilman, toultan nou ti ena sel rekour, se Allah subhanahu wa ta'ala. Konbien fwa inn rod kraz nou, me selman nou toultan releve. Me inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala kontign vers so faver lor nou tou, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.